Nos a caba di finalisa di 3 dia di training di STEPS y tabata uno hopi interactivo, hopi asina hopi. Nos a hopi tips con nos por acerca hendenan. Awo seguramente nos tabatin hopi pregunta, nos a haci hopi adaptacion, nos a haci hopi uso di material cu nan lo bin cune y mi por bisa cu ta algo hopi importante, hopi util pa Aruba, pa nos haya e data, pa nos por sigui traha riba e salud di Aruba. Mi ta aprovecha di biaha, pidi e pueblo di Aruba pa por habri un porta pa nos. Nos a wordo getrain, nos kier haci esaki, nos ta hopi entusiasmo, nos tin hopi entusiasmo pa haci esaki, pa nos por haya e data pa DVG, pa Aruba, pa Ibisa, pa nos tur por traha maneho y sigui traha riba e salud di nos hendenan di Aruba. Bo mes ta traha den ramo di salud, no? Mi mes ta traha den ramo di salud, mi ta un nutricionista dietista, mi ta traha na Ibisa, mi ta kere den informacion di salud y pa e motibo aki mi ta sinti tambe e necesidad di haya mas informacion di salud pa nos por duna informacion directo, mas gericht na e aanvraag of na e peticion di nos hendenan. Unda nan tin necesidad di informacion, unda nan kier mas informacion, anto nan, of course, ora nos sa kico nos por papia cu nan of kico ta nan necesidad di informacion. E encuesta nos ta pidi pa entre ta e personanan ta entre 18 cu 69 aña, nos ta bay na un household, nan ta bisa un cas, pero e computer mes lo registra of randomly lo scoge un persona cu nos lo entrevista na e cas. Di tur hendenan cu ta di e edad. Nos ta pasa full Aruba, CBS a traha full un plattegrond, caminda cu tin diferente hogar cu lo wordo scogi pa bay. Anto nos tin diferente pregunta tocante di alimentacion, tocante uso di tabaco, uso di alcohol, e parti salud mental y tambe nos ta haci measurements, dus pisa, midi, cintura, check presion, colesterol y suco. So, ta basta amplio cu nos por haya hopi informacion y asina nos tin atrobe hopi un baseline caminda nos por cuminsa pa con nos bay traha riba salud y con nos bay mehora. Nos departamento ta esun cu lo bay analisa e datonan cu lo wordo colecta durante e STEPS 2023. E importancia di esaki ta pa hopi hopi mas persona cu ta biba na Aruba contribui, coopera cu tur encuestador pa asina nos haya miho data posibel, cu asina tambe e por ta representativo pa full e isla di Aruba. Ta asina cu tin mas cu 5 mil adres a wordo selecta caba y pa e datonan aki tin peso, nos tin cu yega mas cu 60% di adresnan escogi. Dus mas cu 3 mil persona mester contribui na e encuesta aki nan pa asina nos por duna un interpretacion di e datonan cu ta valido pa full pais Aruba. Nos departamento lo analisa e datonan aki conhuntamente cu PAHO, conhuntamente cu Dolores Ondarsuhu, di e oficina principal di PAHO na Washington, y asina duna un bista e ora di kico ta e factor di riesgo cu ta bezig ta afectando e poblacion di Aruba y asina tambe bo por tin un bista cuanto hende ta core e risico di desaroya un malesa cronico, manera un malesa cardiovascular, diabetes, sobrepeso y cancer tambe. Cu tur esakinan ta malesanan cronico, cu ta for mundialmente y Aruba no ta un excepcion. Ta asina cu pa juli nos lo cuminsa analisa e datonan aki y ta e idea pa den 6 luna caba por tin un bista previo kico ta e resultadonan cu a wordo consegui for di encuesta aki nan.